Ami khan la aji la video la topic to subscriber ekta para har video te sob video la comment section te etu mangi thakise hoile moi bi thik time te anibo para nai. Aji ani di ase. Etu video la topic ki ase koise koile to NBOCWWB koi kena ase. Etu tu ki ase koise koile apni khan yate dikhibo pari ase. Etu ase. Etu Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board koi kena ase. To etu tu ki la department te jai koise koile to etu tu yate apni khan dikhibo pari ase. Department of Labour, Government of Nagaland, Labour Department te. To etu tai tu regarding ki laga topic lagi thakise koise koile to tai para lagi thaka topic to yate niche te ase, ami khan dikhibo pari ase yate scholarship bacha khan laga 8 to 10 tak thake, etu state government para de. To etu tu paise na pa nai, tai etu janibole mon thakise. Aru etu kina kina ase, etu janibole mon thakise. Di kina ase, claim for children education scholarship for the financial year 2023-24 koi kina likhi kina ase. Aru etu date to kutu likhi kina ase koise koile to chiri aise koile yate dikhi ase. Apni khan yate eman dangor para likhi kina ase, education scholarship for financial year 2023 to ketia charise koise koile to available from 7 June 2023 to 7 August 2023 enaka likhi kina ase. Yate right side te ami dikhai dibo. Yate right side te etu jaga te he apni khan yate bi sabo pare, yate bi likhi kina ase, claim for children education scholarship for the financial year 2023 to 24 enaka ase. Yate ki ki bishi ase, apni khan etu moi website la link to video description te rakhi dibo, check kuribi. Etu bi ekta bhal scheme ase, scheme khan bi bishi ase yate. Ena hoina khali etu nohoi kena aru kun khan etu register kuri kena ase, apni khan tu renew kuribole ase. To etu renew bi date kiman tak ase, moi etu bi etia dikhai dibo. Etia sob para opor te aise koile aru bi etu same page te ami khan ke yate dikhibo pari ase. Yate beneficiary renewal for financial year 2024 to 25 koi kena apni khan yate dikhi ase, moi dikhai ase hi. Beneficiary renewal for the year 2024-25. Ena hoina yate apni khan dikhibole pai ase. To ami khan ketia etu jaga te click kuribo, tap kuribo, notun interface khuli kena ahi jabo. To koa nishina yate notun interface khuli kena aise, ami khan olop niche te ahibo. Beneficiary renewal for the financial year 2024-25 koi kena yate ami khan niche te ahibo. Moi koa nishina moi link di kena rakhi dibo. Apni khan yate ahi kena link te click kuribi, video description te ase, tita sida yate ahi jabo. Apni ena hoina yate puribo pare. To yate likhi kena ase, I am directed to inform all the ALCs and DEOs that the portal will be open for renewal of membership, renew kuribole for registered construction workers. Kun khan register kuri kena ase etu workers khan, labour khan, for the financial year 2024 and 25 from 10 January. Already start hoi jaise, etu online process thakibo. 10 January para shuru hoi kena till 31st March. Etia tu March mohina ase, aru March mohina tu khotom bi hoi jabole ase. To etu mohina date 31st tak he ase. Etu basi te tu yate takhan clearly mention kurina ase, no application will be entertained after the last date koi kena takhan yate clearly mention kurina ase, no application will be entertained after the last date. Renew kuribole to after the date of 31st March kun laga bi accept nokuribo. All ALCs and DEOs of respective district are facilitate ease of service and streamlining our work procedure for settlement of claims. Information to beneficiaries regarding renewal of membership has been initiated koi kena ase. To aru apni khan yate niche te dikhibo pari ase, for Secretary and CEO, NBOCW Welfare Board, Kohima, Nagaland koi kena di kena ase. To apni khan jodi etu website te aise koile apni khan ki ki lage etu khan sob pabo. Yate sabi, etu line te apni khan sabo pare. Yate etu line te apni khan niche tak scroll kuri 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 ahi kena sabi, yate sob di kena ase. Notice for extension of EOI submission date, etu khan na, notification, etu khan sob pabo. Koa nishina moi link tu video la description te chari ase, apni nijor ahi kena visit kuribi, click kurina sabi. Aru jodi bosti bosti kinar te thaka baba ama khan, bura buri khan puribole bhal pa napare, bujibo napare koise koile, nijor la bacha bi thakibo, Nohoise koile toh ghor osor te kunba manu buri bole jana manu bi thakibo, tahan ke mati kena modot loi kena apuni khan ekbar etu sai dibi, kuri dibi, ena bi kobo pare koi kena moi aji yate video tu khatam kuri ase. Next te log kuribo. Aru regarding etu labour laga tu, I mean, etu state laga tu, etu la aru janibole mon thakise, jankari lobole mon thakise koile, ki la category, ki la line te lobole mon ase, apuni khan comment te rakhi dibi, nohole Facebook la Messenger link video description te ase, tate ahi kena apuni khan chari dibo pare koi kena yate khatam kuri ase. Sob bhal pai thakibi dei, chok.